Avuxeni maxaka mamukela ndhawu to ku hambanahambana laha mina ni ta ku mi ri kona mina hi mina Mandla le kereke ni ri ka ka Mashava ni kha ni ku tolo a hi ri leyi albums a ku launchiwa album ya Mr Post leswi swi nga tsakisa mina i ku a ku tele hi swi vona ka Facebook vona ku va tsale ku swi endla ku nga tali posta nge swi koti ku tata ndhawu liya hi ku i team Xirimani njhani njhani mara a ku tsandzeka ndhawu yo famba a ku tele ngopfu a hi tsandzeka no tin'wa hina van'wana leswi humelaka lawani hi le ku ngheneni and tsakisa ngopfu ti performance ta vanhu vo talanyana ngopfu ya Brajo that guy is a musician I ni mhlula xihuku and tsakisa ngopfu hi performance ya Shongi Rangani she was very tight but ava nga bi mavoko loko ka performer mara they were paying attention so it means she was doing something which was different same goes to Sister Mabasa kula longo pa ku Majuli is back she performing mina I saw Majuli backstage mara she fika ka stage kahle ku summarize nga ku performance ya Post kahle manu vula leswa loko ku imbelela Joe Xirimani ne a ku na hansa already a stage ni vula ku a ku ngo boha vanhu a ku nga hoxotelo swikotela a ku nga na violence ni vula ku hansa leya excitement ya ku people are appreciating exactly what Joe is doing ni ku ka humelela yini ku nghena Mr Post Look, get a post is post it. Mangwana posting Jadmir Wayne. He couldn't move on stage. They were Arabanda, we saw Arabanda. General Muska she kenze tatana Thomas Chaguka leswaku swi endlaka music wa Xitsonga she welcome nja shepis she welcome
Mr Post ka game ni vula ku leswi swi kahle ngopfu and ni vona General Mosca munhu la tirhana na vanhu vo hambanahambana va ti-artist khensa swinene ku ri swi tikomba ku ri vunanga bya Xitsonga byi na ti-artist leti ti lavaka unity and ni vona swi ri kahle swinene laha mara my best moment hi leyi yi nga humelela loko Post xi kha xi performa a rila. Post was in tears yesterday loko ku biwa ngoma leyi ku Shikundui. Shikundui no swi vona ku a ti Banoyi straight. Salute. I'ma do what I gotta do with no regrets.